Gülüyorsun bu arada. Ya sen güldürüyorsun. Güldürme o zaman. Şey atacağım hepsine, kat atacağım. Biri de Olsun. böyle birinde sürekli gülen bir yüz olacak. Dur, kötü bir şeyler düşüneyim. Şu an SD kart silinmiş. Bütün videolar boşa gitmiş. Bunları düşüneyim. Oldu mu? Ciddi oldu mu şu an? Emre Hocam merhaba, nasılsın? Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Bugün konumuz ne? Bugün Octoprint, Octopi yazılımıyla ilgileneceğiz. Öncelikle benim sana birkaç sorum olacak. Tabii. Benim anlamadığım bir şey var. 40'a yakın upgrade yaptın, 10 yazıcı parası harcadın. Daha bu yazıcıdan ne istiyorsun? Şimdi daha ne istiyorum? Octolapse denilen bir kavram var. Timelapse'in Octoprint versiyonu. 3 boyutlu yazıcılarda böyle bu kafa hiç oynamadan alınan görüntüler var. Birincisi onu istiyorum. Onu yapmak için Octoprint gerçekten çok başarılı. İkincisi uzaktan erişim zaten sağlıyordum. Sen şimdi diyeceksin ki zaten uzaktan erişim sağlamak için bir sürü şey yaptın. Evet haklısın ama tam istediğim şeyleri karşılamıyordu. Mesela tablanın eğimini ya da yazıcının sıcaklık ayarının PID gibi değerlerini uzaktan göremiyorduk. Isı grafiğini göremiyordum. Bunları sıcaklık sensörü gibi şeylerle yapıyordum ama tam beni tatmin etmiyordu. Yazıcının her şeyine müdahale edip yazıcının canını tam okuyabilmek için Octoprint'e ihtiyacım var. Tamam, anladım. Peki bu Octoprint her yazıcıda çalışıyor mu? Evet, her yazıcıda çalışıyor. Bu yazıcıyla alakalı bir şey değil. Çünkü yazıcılar normalde bilgisayar üzerinden de çalışmak için üretildikleri için yazıcının markası, modeli çok fark etmiyor. Octopi yani Octoprint yazılımı bütün yazıcılarda çalışıyor diyebilirim. Peki Octoprint'i yerel ağ dışında internet üzerinden de kullanabiliyor muyuz? Evet, kullanabiliyoruz. Onu zaten yüklerken bir şey soruyor bize. Onu işaretlersek internet üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Yani aynı ağa bağlı değilken, başka şehirdeyken, başka ülkedeyken bile kontrol edebiliyoruz. İstersek de bu özelliği kapatıp sadece yerel ağ üzerinden kontrol edebiliyoruz. Sen 3 boyutlu yazıcı kullanırken bir dilimleme programı kullanıyordun. Sanırım Küray'dı adı. Evet, Küra. Peki Octoprint bunun yerine geçiyor mu yoksa birlikte mi kullanacaksın? Tam geçmiyor. Aslında ikisini beraber de kullanabiliyoruz. Yani Cura yazılımını Octoprint'e bağlayıp bilgisayarımdan kablosuz olarak dosyaları gönderebiliyorum. Bu yöntemlerden bir tanesi. Ayrıca bu Octoprint'e değişik eklentiler de yükleyebiliyoruz. O eklentilerden bazıları İnternet üzerinden dilimleme yapıyor. Yani Cura gibi bir yazılıma ihtiyacımız kalmadan direkt web tabanlı dilimleme de yapabiliyoruz. Aynı zamanda internet üzerinden baskıyı götürüp hiç yazıcının yanına bile yaklaşmadan baskı alabiliyoruz. Yani eklentiler kullanarak Octoprint'i de upgrade edebiliyor muyuz? Evet, Octoprint'i de üstüne upgrade yapabiliyoruz. Ben biliyorsun hep suyunu çıkarmayı seviyorum. Octoprint'in de suyunu çıkaracağım yakında. Hedefin kaç tane upgrade yapmak? Ne varsa, ne kadar yapabiliyorsak. Daha bu da bitmedi bu arada. Bunun 40'a yakın upgrade oldu ama bir 40 tane daha var aklımda. Octoprint sayesinde Octolapse yapabileceğim demiştin. Bunun için özel kameralar var mı? Yoksa ben kendi profesyonel kameramı bağlayabilir miyim? Şimdi genellikle Raspberry Pi kameralarını kullanıyorlar bu iş için. Raspberry Pi kameraları kısmen daha ucuz kameralar ve bayağı da uyumlu çalışıyor yazılımla ama bazıları da webcam takabiliyor. Ben Canon fotoğraf makinesini takıp Octoprint'i o şekilde kullanmayı düşünüyorum. Çünkü eski bir fotoğraf makinem var. Video çekerken çok işime yaramıyor ama fotoğrafları hala güzel. Dolayısıyla öyle bir yöntem deneyeceğim. Bugünlük Raspberry Pi kamerasını göstereceğim. Belki ilerleyen zamanlarda diğer yöntemleri de anlatırım. O zaman Octoprint kullanmamız için bir işlemci gerekiyor bize. Masadaki kutuda o mu var? Octoprint kullanmak için bir bilgisayar gerekiyor diyebiliriz. Kocaman laptopumuzu oraya koyup gidecek halimiz yok. O yüzden Raspberry Pi gibi küçük bilgisayarlarla, kısmen ucuz bilgisayarlarla da bu işi çözebiliyoruz. Evet, kutuda Raspberry Pi var ama sadece Raspberry Pi değil. Bunun fanı, kutusu, SD kartı vesaire var. Bir de daha önceden aldığım bir Raspberry Pi kamerası vardı. Bunlarla beraber birazdan Octoprint kullanımını anlatacağım. Peki bunlar bir kit olarak mı satılıyor? Evet, yani hepsi hazır bir kit. Şu kutunun içi aynen bu kutuyla geliyor. Daha kutusunu da açmadım bu arada. O zaman almak isteyen arkadaşlar için link bırakır mısın? Evet, linkini bırakacağım. Bir de şu kameranın linkini de bırakacağım. Bu sistemleri kullanınca zaten emin olduğumuz bir sistem ortaya çıkacak. Ofiste birden fazla yazıcın var. Peki Octoprint'i hepsiyle eş zamanlı olarak kullanabiliyor musun? Evet, kullanabiliyoruz. Zaten böyle bir şeyde ciddi ihtiyaç var. Bu Joseph Purusa'nın 3D Printing Farm'ı var. Yani böyle bir fabrikada yüzlerce 3 boyutlu yazıcı çalışıyor. Bu tip sistemlerde de buna benzer sistemler kullanıyorlar. Ben de ilerleyen zamanlarda hepsi için olmasa da en azından ikinci yazıcım için Octoprint kurmayı da düşünüyorum. İnternetten baskı alabileceğimizi söyledin. Baskı bitince öylece kalıyor mu yoksa devam edebiliyor muyuz? İkinci baskıya geçebiliyor muyuz? Onun için de çeşitli yöntemler var. Böyle çok küçük parçalar basılıyorsa şu extruder'ın etrafına çarpmayacağı kadar alan bırakıp mesela önce buradaki baskıyı bitiriyor, sonra buradaki baskıyı bitiriyor, sonra diğer köşelerdekini bitirip 4 tane şeyi tek seferde basabiliyor. Ama ben ileride şeyi deneyeceğim. Baskı bitince işte bu tablayı böyle itekleyecek, bu kafa kalkacak. Ondan sonra tablayı tekrar çekip böyle o parçayı söküp yere düşürecek tablo soğuduktan sonra. Sonra ikinci baskıya geçecek. Böyle şeyler de deneyeceğim ileride. Yani bir fabrika gibi çalışacak. Biz bir kere komut göndereceğiz. Sonsuza kadar, filament bitene kadar baskı alacak. Bu benim hayalim tabii. Bunu denemedim. Octoprint'te bir sorun yaşarsak destek alabiliyor muyuz? Bir muhatap bulabiliyor muyuz kendimize?
Ya bir muhatap bulabiliyor muyuz bilmiyorum. Octoprint açık kaynak bir yazılım. Yani herkes geliştiriyor ve sponsorlarla ve bağışlarla ayakta duran bir yazılım ekipleri var. Dolayısıyla doğrudan destek olurlar mı bilmiyorum ama topluluk desteği çok fazla. Çok fazla kullanan var. Yani açık kaynak olduğu için ve ucuz malzemelerle yapılabildiği için internette aradığımız sorunun cevabını bulma ihtimalimiz çok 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 yüksek. Bulamayan varsa yorumlar kısmında paylaşsın. Bildiğim bir şeyse ben de yardımcı olurum. Topluluk desteği zaten böyle bir şey işte. Ben kullanıyorum. Hemen sen bana soruyorsun falan filan. Tamamdır. Sana soracaksam sorun yok. Ya sen direkt sorabilirsin de diğer arkadaşlar yorum yapıp sorabilir. Sen de yorum yapabilirsin bu arada. Arkadaşlar aklına takılan soruları yorumlarda sorsunlar. Ben onların sesi olurum. Olur. Sen olmasan da ben yine de cevap veririm ama onu da söyleyeyim yani. Diyelim ki ben 3 boyutlu yazıcı aldım ve Octoprint kurmaya karar verdim. Nereden indireceğim, nasıl kuracağım, nereden başlamalıyım? Şimdi kamerayı falan bırakalım, ekran görüntüsüne geçelim. Ben orada bütün detayları anlatayım. Detaylara geçmeden önce 3 boyutlu baskı hizmeti de veren PCBWay.com'un sizlere duyurmamı istediği 2 tane etkinliği var. Bir tanesi 4. PCB tasarlama yarışması. Daha önce duyurmuştum. Çok güzel ödülleri var. Kendini bu konuda denemek istiyorsan bu yarışmaya katılmanı öneririm. Bir diğer yeni etkinliği PCBWay.com'dan yapılan siparişlerdeki yorumlarını paylaş etkinliği. Sipariş yorumlarını paylaşarak da kazanılabilecek çok güzel ödüller var. Detaylarını açıklamalar kısmındaki linkte bulabilirsin. Eğer bu etkinliklere katılmak istersen tüm detaylar açıklamalar kısmındaki linklerde. Octoprint kullanmak için gerekli bazı malzemeler var. Bunların hepsi bu kutuda ama önceden söyleyeyim sadece Raspberry Pi ile çalışmıyor bu arkadaşlar. Latte Panda ya da Jetson Nano gibi başka kartlar varsa ya da normal dizüstü bilgisayarınız, küçük bir dizüstü bilgisayarınız vardır. Windows çalıştıran onlarla falan da çalışır. Ama daha pratik ve ucuz olması açısından Raspberry Pi çok tercih ediliyor. Ben de onu tercih edeceğim. Raspberry Pi'nin kendi hard diski olmadığı için SD karta yükleme yapacağız. Birazdan normal bilgisayarımdan yüklemeyi yapacağım. Raspberry Pi 4 Model B'nin 8 GB'lık versiyonunu kullanacağım ben. Raspberry Pi 3'lerle de çalışıyor. Daha eski versiyonları ve Raspberry Pi Zero'ları önermiyorlar. O konuda da haberiniz olsun. Raspberry Pi 4'lerde adaptör çok daha önemli. O yüzden ben bu setin içinden gelen adaptörü kullanacağım. Akım yeterli olmazsa bazı problemler ortaya çıkıyor. Yanında bir micro HDMI, normal HDMI dönüştüren kablo göndermişler. Normal USB'den Type-C'ye dönüştüren bir kablo daha var. Açma kapama tuşu var. Bununla kullanılacak. SD kartın içerisine imaj yazmak için bir tane SD kart okuyucu koymuşlar. Burada da bir kutu var. Alüminyum böyle metal bir kutu. Bayağı sağlam. Şuralarını da bilmiyordum bu arada. Oo, direkt oraya oturuyor. Direkt oraya oturup soğutma sağlıyor. Hiç fana falan hiçbir şeye gerek yok. Vidaları da var. Başka ne varmış? Bir de yapışkanlar var. Bir de ekstra Raspberry Pi kamerası kullanacağım. Kamera versiyon 2.1 orijinal kamera bu. Yine bunda linkini açıklama kısmında bulacaksınız. Yüklemeye başlamak için kutunun içinden çıkan SD kartı yine kutunun içinden çıkan SD kart okuyucuya takıp bilgisayarıma bağladım. Başka bir işlem yapmadım. Octoprint'in web sitesine giriyorum. Şurada download sayfası var. Ona giriyorum. Biraz önce söylediğim şeyi burada da söylemiş. Raspberry Pi 3B, 3B Plus ve 4B ile kullanmayı öneriyorlar. Zero'yu önermiyorlar. İlk önce Raspberry Pi imajını indirmemiz gerekiyor. Şurada en son versiyonu, stable versiyonu Octopi 0.18.0 versiyonu çıkıyor. Buna tıklıyorum. Bunu indiriyorum. Yine bunu yüklemek için Etcher isminde bir yazılım kullanabiliyoruz. Bunun başka versiyonları da var ama Etcher aralarında en iyisi ve ücretsiz. Yine burada anlatılan başka yöntemler de var ama bana en kolay gelen yöntem bu. İmajımız indi. Bunu zip dosyası içerisinden çıkaracağım. Bir yandan da Etcher yazılımımı açayım. İmajımız burada. Bunu da oradan buraya attım. SD kartımı otomatik olarak seçti. Ve flash'a basıyorum. İmaj yazma işi tamamlandı. Şimdi buradan çıkıyorum. USB'yi çıkarıyorum. Tekrar takıyorum.
Burada yapmam gereken bir ayar kaldı. Modemdeki ağ ismini ve şifresini girmem gerekiyor. Buna girerken şurada bir uyarı var. Ağ ismi ve şifresini girerken WordPad ve TextEdit gibi şeyler kullanmayın. Onun yerine Notepad++ ve VS Code gibi kod düzenleme yazılımlarını kullanın diye özellikle uyarmışlar. Benim bu bilgisayarımda VS Code olması lazım. Şu dosyayı şununla açmayın diyor. VS Code var. Evet, VS Code'la açıyorum. Bizim modemlerdeki şifreler genellikle VPA, VPA2 olduğu için şu alanın başındaki kareleri kaldırıyorum. Bunlar yorum yapma gibi bir işe yarıyor. Bunları kaldırdıktan sonra şuraya A ismimi, buraya da şifremi yazıyorum ve kaydediyorum. Başka yapmam gereken herhangi bir şey yok. Bilgisayarla bir işimiz kalmadığına göre SD kartımı çıkarıyorum. Raspberry Pi'nin arkasına takıyorum. Şuraya da kamera soketine de kamerayı takacağım. Şimdilik kutuya koymayın. Bir problem çıkarsa hızlı müdahale edebileyim diye. Yanında gelen kablo ve adaptörle de şuradaki Type-C girişine güç vereceğim. Prize taktım. Işıkları yandı Raspberry Pi'nin. Biraz bekliyorum. Ağ bağlanması gerekiyor. İlk defa açılacak zaten şu an. Şimdi Raspberry Pi'ye ağ üzerinden bağlanalım. Octopi.local/ yazdım ve Octopi'nin kurulum ekranı geldi. Şu an Raspberry Pi'yi hiç bilgisayara bağlamadım. Mouse, klavye, HDMI hiçbir şey bağlamadım. Bu haliyle gerçekten kurulumu da bayağı kolay. Ben buna izin veriyorum. İzin vermek zorunda değiliz. Buradaki ayarların hiçbirini değiştirmiyorum. Devam ediyorum. Sadece şuna tıklıyorum burada. Next'e basıyorum. Şimdi yazıcıya bir isim vermek gerekiyor. Ender 3 ve 2 yazdım. Buna da aynısını yazacağım. Dörtgen. Evet, burası aynı. 225 milimetreye 225 milimetre. Benim Z ekseni şu an biraz alçaldı. Birkaç upgrade yapınca extruder'dan dolayı. O yüzden 190 milimetre benimki. Bunları şu an için ellemiyorum. Burayı da ellemiyorum. Next'e basıyorum. Octopi'ye güvenip yazıcıyı başıboş bırakmayın gibi bir uyarı veriyor burada. Yani her zaman kendiniz mutlaka kontrol edin. Yakınında olmaya çalışın. Finish'e basıyorum. Ve şu an Octopi'miz hazır. Tabi yazıcıyı açmadım ve hala yazıcıyı bağlamadım. Hemen bir kablo getirip yazıcımı da Raspberry Pi'ye bağlayacağım. Şimdi USB kablomun bir ucunu yazıcıma, diğer ucunu da Raspberry Pi'nin USB portlarından 4 tanesinden herhangi birine takıyorum. Direkt buraya güç geldi. Ama esas gücü yazıcının tabii ki buradan alması gerekiyor. Şimdi burada seri portta auto bıraktım. Baud rate'i auto bıraktım. Auto connect server startup diyelim. Aynen. Bunu da kaydetsin. Connect'e basıyorum. Evet, şu an yazıcımı gördü ve bağlandı. Burada bazı işlemler yapabilirim. Mesela şuradaki hedef sıcaklığı, hotend'in hedef sıcaklığını 50 derece yapıp bir deneyelim.
Bastım. Şu an 50 dereceyi işaretledi. Ve ısıtmaya başladı. Şu alttaki kırmızı çizgi. Şöyle biraz da zoom yapalım. Isınma grafiğini görebiliyorum. Normalde başka herhangi bir yöntemle bunu görme şansım yok. Şu an 50 dereceyi geçti. Tekrar inmeye başlıyor. Tablo sıcaklığına bakalım. Mesela bunu da 50 derece yapalım. Tablo biraz daha geç ısınıyor tabii ki. Burada sadece sıcaklık değil. Şu kontrol kısmına gelip, bu arada kameramız da çalışıyor. Şöyle kamerayı elimle tutayım. Kontrol kısmına gelip eksenleri hareket ettirebilirim. Buradan canlı olarak görebilirim. Motorları kapatıp açabiliyorum. Mesela fanı kapattım. Motorları kapattım. Fanı tekrar açtım. G-Code Weaver'ı şu an göstermeyeceğim. Terminalde kendimiz de buradaki kodları gönderebiliyoruz ya da takip edebiliyoruz. Timelapse yapabiliyoruz. Hangi FPS'te ne kadar zaman aralığıyla yapacağımızı ayarlayabiliyoruz. En sevdiğim şeylerden bir tanesi de benim zaten bu. Bunun dışında şöyle kabaca menüye bakarsak buradan doğrudan G-Code gönderip baskı başlatabiliyoruz. Şimdi kamerayı da sabitleyeyim, bir tane dosya göndereyim ve bir baskı alıp test edelim yazıcımızı. Şimdi gelelim Cura ayarlarına. Yani Cura yazılımı üzerinden biz dilimleme yaptığımızda Octoprint'e baskı dosyasını nasıl göndereceğiz ona gelelim. Marketplace kısmına geliyoruz. Bu da Cura'nın eklenti bölümü aslında. Buradan Octoprint'i bulalım. Evet, Octoprint Connection. Bunu yüklüyorum. Yüklendi. Değişikliklerin aktif olması için buradan çıkış yapmamız gerekiyor ve tekrar açmamız gerekiyor. Cura'yı tekrar açtım. Şimdi bir örnek baskı alalım. Meşhur bench'imizi alıyorum. Cura'ya atıyorum. Şimdi şuradan yazıcı ayarlarına bir geleceğim. Manage Printers'a geldiğimde artık Connect Octoprint diye bir özellik geldi buraya. Buton geldi. Ona basıyorum. Burada benden bir API key istiyor. Bunu da şuradan alıyoruz. API key'i kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Buradaki G kodu SD karta da kaydedelim. Bunu çok önermiyorlarmış, vazgeçtim. Şimdi burada Connect tuşuna bastığımda şurada Print with Octoprint çıktı. Daha önceden buradan SD karta kaydetme özelliği çıkıyordu. Şimdi böyle bir özellik çıktı. Şuradaki ayarlardan emin olduktan sonra baskımızı alalım. 0.2 mm yeterli. Şurada Custom'a girelim. Ben biraz daha detaylı ayar yapmayı seviyorum. Bunu %20 doluluk yapalım. Şunu da seçelim. Support yapmayalım. Bunu da none yapalım. Şimdi madem el atmışken bir de timelapse açalım. Her bir z ekseni değiştiğinde
fotoğraf çeksin ve en son 10 saniye beklesin. Şuraya da bir fazladan 20 mm yukarı çıksın. Oradayken fotoğrafı çeksin. Bunu kaydettim. Şimdi şuraya geliyorum. Evet. Kameramın görüntüsü de fena değil. Biraz daha çapraz çekseydik daha güzel olurmuş aslında. Şimdi yandan gözükmesi daha iyi olur. Şöyle biraz açıvereyim. Tekrar Cura'ya geliyorum. Cura'da Print with Octoprint dersem direkt baskıya başlayacak. Bir de burada Prepare ve Preview vardı eskiden. Şimdi bir de monitör özelliği geldi. Monitör özelliğine geldiğimde de istersem buradan izleyebiliyorum. İstersem de Octoprint yazılımından izleyebiliyorum. Tabii şu an benim gördüğüm bir şey daha var. Büyük ekranda görünce bunun odak ayarı iyi değil. Hemen Raspberry Pi'nin odak ayarını da yapayım. Böyle daha güzel. İleride bunun kablosunu uzatıp bir de 3 boyutlu yazıcıdan daha güzel ayarlanabilir bir şey yapacağım. Şu an ilk ayarlarımız için idare eder. Tekrar buraya geldim ve Print with Octoprint tuşuna basıyorum. İlk önce tabloyu 60 dereceye getirmeye çalışıyor. Sonrasında da hot end'i ısıtmaya başlayacak. Bunları buradan görebiliyorum. Tablo 60 dereceye gelince hot end'i de 200 dereceye ayarladı. Onun ısınmasını bekliyoruz şu an. Fan da çalıştı. VLTouch'la ölçümünü gayet güzel bir şekilde yaptı. Şu ucundan akan fazla parçayı da oraya bıraktı. Temiz bir şekilde baskıya başladı. Bunları görmek çok güzel. Emre Hocam teşekkür ederiz. Rica ederim. Senin anlattıklarından sonra eklentilerle nasıl upgrade'ler yapabileceğini merak ettim. Belki ikinci bir video çekersin ve bize bunları anlatırsın. Yani isteyen olursa anlatırım. Çünkü ben de bayağı suyunu çıkaracağım o eklentilerin. Bunu da izlemek isteyenler varsa o paylaşmak isterim. O zaman bu videoyu izleyen arkadaşlar merak ettikleri eklentileri yazsa sen bizim için inceler misin? Tabii ki olur. Zaten ben genellikle yorumlar kısmından bakıp videolara karar veriyorum. Ben bildiğim, anlatabileceğim bir şeyse yorumlar kısmından gelen şeylere hiçbir zaman kayıtsız kalmıyorum. Bu tip videoların devamlı gelmesini isteyen arkadaşlar abone olsun değil mi? Video istatistiklerine bakıyorum. Videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı abone olmayan kişilerden oluşuyor. Tabii ki onlar da abone olursa mutlu olurum. O zaman bu videoluk bu kadar. Sonraki video için bir spoiler verir misin? Minik bir spoiler vereyim. Piyasadaki fiyatları birbirine yakın ve ucuz olan filamentlerin kıyaslamasını yapacağım. Sponsorsuz bir video. Dolayısıyla en iyi filamenti seçmek için güzel bir fırsat var. Bu kadarcık spoiler yeter herhalde. Ne oldu niye? Biraz ana konu gibi oldu ama. Spoiler değil bu bildiğiniz. Videonun konusunu söyledin Videonun ama. sonunda o kız var ya, o ölüyor. O sevgilisi var ya, o da başkasına kaçıyor. Spoiler. O zaman sonraki videoda görüşürüz hocam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.